«Esto llaman fusil, es un palo con herrumbre», dijo el capitán francés, riéndose con la mandíbula brillante de vino y las charreteras reluciendo a la lumbre del campamento. «Son campesinos borrachos con navajas. Les haremos despejar el camino con las manos». Nadie en ese círculo de humo y arrogancia lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que despreciaron como chatarra iba a hacerlos sangrar. Esa confianza era pólvora mojada a punto de prender. Corte. En la sombra de un pajar, un muchacho en camisa remangada ataba un cordel a una botella con clavos. Olía a aceite rancio y tierra húmeda. Un viejo pasaba la mano por la culata astillada de un mosquete heredado. La madera áspera le dejó una astilla bajo la uña. Nadie hablaba por hablar. Se contaban los pasos del enemigo, se medía la calle con los ojos, se marcaba con carbón dónde poner la trampa. Respiraban despacio, como quien espera la marea. Los franceses venían de marchas largas y canciones de victoria. Llevaban meses diciendo que España se iba a doblar, que todo era cuestión de uniformes y reglamento. No entendían este suelo. Aquí la pared de adobe escucha y contesta. En la iglesia apagaron velas para que el humo no delatara puertas. En el corral, un herrero gordo sujetó una barra de hierro al cañón de un arma corta, tornillos mal aplastados que chirriaron como un animal. A primera vista era un engendro. Por dentro, sabía morder. En la esquina del molino, una mujer escondió pólvora en un cesto de pan. La harina tapó el olor, esa densidad amarga que se mete en la garganta. «Cuando doblen la plaza, aquí», dijo uno, la voz baja como piedra. Se secaron las manos en los pantalones, dejando manchas grises. Prepararon cuerdas tensas a ras de tobillo, botellas bajo tejas, pasos contados hasta el último. La patrulla entró con bayonetas altas y botas brillantes. «Ni se asomen, gallinas», ladró el sargento, golpeando una puerta con el culatín. Un gallo cantó sin saber. La calle, estrecha y con balcones de madera negra, olía a estiércol, caldo de huesos y metal caliente. Los cascos del caballo del oficial resonaron huecos contra las piedras. En el techo, dos figuras apenas sombras se arrastraron entre tejas chamuscadas, las manos llenas de polvo, nudillos blancos. Una mano levantó una botella con trapo. Otra acercó la mecha que escupió chispas y tosió humo. El primer fuego cayó como un insulto propio, y el trapo prendió en la casaca de un granadero. Se convirtió en una antorcha que gritaba. El caballo se encabritó, golpeó la cuerda baja y cayó a rodillas, arrastrando al oficial con el ruido seco de hueso contra piedra. «¿Dónde está vuestro ejército?», alcanzó a gritar otro, antes de que la segunda botella lo callara. El cristal explotó, y el olor de gasolina vieja y grasa de lámpara se pegó a la piel como un castigo. Desde la puerta del pajar, el muchacho con la culata astillada apretó la mandíbula y apretó el gatillo. El mosquete habló con tos y humo. El retroceso le golpeó el hombro. El francés que se reía por la mañana ahora estaba mirando sus manos vacías, como si buscaran la orden que no llegaba. La plaza se volvió trampa. Tablones que ceden, clavos en los peldaños, sombras que se mueven por dentro de la pared. «No retrocedan», gritó alguien en español. No para los suyos, sino para que el enemigo lo oyera. Y no retrocedieron. El humo quemaba los ojos. La respiración se volvió serrucho. La calle olía a pólvora y a cuero quemado. Llevaban en la mochila mapas que no sabían leer, porque ese pueblo no estaba dibujado en papel. Se adentraron en un cuerpo que se defendía por reflejo. Uno quiso llamar refuerzos, pero la corneta fue pura saliva y miedo. Al lado español, todo era corto y pegado al suelo. Una navaja se abrió con un clic áspero. Un gancho de segador se deslizó por una manga azul y dejó carne al aire sin gritar. El cura salió con el manteo recogido, un fusil viejo y los ojos rojizos. «Por esta calle no pasa nadie que no venga a pedir perdón», murmuró, sin mirar a nadie. Un anciano sostuvo la bandera del pueblo, tela pesada, roída por los bordes. Sus dedos temblaban, pero no la soltó. Las paredes sudaban humedad ancestral, y el pavimento, con sangre fresca, cobró brillo de espejo roto. Cuando el humo se abrió un poco, vieron lo que no habían querido ver. No había tropas formadas al otro lado, no había tambores ni clarines.
Había decisiones. Un padre devolvió un disparo apoyando la culata en el marco de su puerta. El marco con las marcas de crecimiento de su hijo talladas a navaja. El plomo le arrancó al invasor una mueca sin palabra. En un corral, un chaval sostuvo la cuerda que cruzaba la calle. El peso de 2 hombres la tensó de golpe y las botas rasparon piedra. Una bota quedó boca arriba, aún con barro de otra tierra pegado en la suela. Nadie en ese campamento inicial se reía ya. Pedían pólvora fresca, pedían agua, pedían una razón. España contestó con silencio y una calle que se encogía a su alrededor como un puño. En otros pueblos, más allá de ese humo, venían historias parecidas. Decían que en Bailén, soldados de leva irregulares de uniforme gastado hicieron lo que en Europa llamaban imposible: detener a los invencibles. El sol golpeó en metal y piel, y al enemigo le pesó el hambre. Son andaluces con sed, se burlaron la víspera. Al amanecer, la sed la tuvieron ellos. España les tendió un paisaje que no perdona, y hombres que pegan sus dientes al deber. Las manos españolas sostuvieron baquetas con los nudillos en blanco, rezaron entre dientes, y cuando la línea francesa quiso girar, encontró un muro paciente que no cedió. Un tambor dejó de sonar de golpe. La tierra se tragó la soberbia. Y por primera vez, un oficial con pluma limpia firmó rendición a quienes había llamado campesinos inútiles. En Zaragoza, las piedras tenían costumbre de guardarlo todo. Balcones ennegrecidos, ladrillos marcados por hogueras, puertas con muescas de cuchillo. Llegaron diciendo que era cuestión de abrir una calle, que las casas caerían como fichas. «Van a suplicar que entremos», dijo un capitán, frotando los guantes. Nadie en su tienda imaginó el precio. Cuando el primer carro derribó un portón, encontró un muro detrás del muro. Vigas cruzadas, sacos con tierra, un cañón pequeño escondido en una sala de estar con olor a sopa. La metralla salió con olor a hierro caliente y polvo de yeso. Mujeres con pañuelo trajeron piedras en delantal. Hombres con manos negras cavaron túneles, y por esos agujeros susurraban órdenes que ningún espía pudo traducir. La ciudad se transformó en un laberinto que mordía. Hubo días de hambre y noches de fiebre. Las botas francesas, que habían pisado media Europa, aprendieron a medir pasos en esa ciudad amarga y obstinada. Los invasores, que se reían de los rezos, empezaron a santiguarse en secreto antes de entrar a cada calle, porque cada sombra podía escupir fuego. Cada puerta podía abrirse y tragar a uno. ¿Cuánto más?, preguntaron sus cartas. España respondió con silencio y resistencia. El humo se pegó a los pulmones. La madera chamuscada fue el perfume de la ciudad. Los que venían a desfilar se encontraron sudando frío, pidiendo refuerzos que tardaban. Y cuando les dijeron que Zaragoza no se rendía, que Zaragoza enterraba a los suyos y seguía disparando, entendieron que ese suelo no admite pisadas arrogantes sin cobrar precio. Más allá del Ebro, los caminos se estrecharon entre paredes secas. Un convoy francés subía lento cargado de pan y pólvora. «Que se acerquen esos bandidos», rió el oficial, contando sacos como si contara botín. No había pájaros. El aire estaba quieto con esa quietud de tormenta. Un chirrido de rueda mal engrasada delató la pendiente. Entonces la ladera movió piedras. Eran rocas sueltas empujadas por manos callosas, amarradas con cuerdas viejas, guiadas por ojos que sabían de tierra. El primer carretero solo pudo levantar la mano antes de que la carga se le viniera encima. El polvo picó en las gargantas. Desde arriba, una mecha escupió chispa y la mina casera, un barril con tornillos, abrió un hueco de silencio en la columna. A partir de ahí, la guitarra sonó con una cuerda sola. Miedo francés. En aquella garganta, los franceses dispararon al monte, a los ruidos, al viento. Las balas hicieron saltar pedazos de tomillo, astillaron pizarra. Un guerrillero con sombrero bajo asomó apenas un ojo. Disparó una vez y cayó para atrás, como si el suelo lo absorbera. A su lado, una mujer apretó los dientes y volvió a cargar. La baqueta sonó a madera contra metal húmedo. «No bajes hasta que terminen de gritar», le dijo un viejo, apoyando la mano en su hombro. Y no bajaron. Cuando el polvo se asentó, el convoy era un corte de heridas y pasos inseguros.
La burla de la mañana estaba enterrada bajo piedras. Les quedaba caminar y buscar el río. Y en cada recodo, otro susto, otra cuerda, otra piedra que sabía cómo se rompe un eje. Cruzando el océano, otra soberbia fue a romperse. Los ingleses, hinchados de barcos y discursos, apuntaron a una plaza americana con murallas viejas y un almirante cojo al mando. «Se rinden al ver nuestras velas», dijeron mirando el horizonte. En Cartagena de Indias, España olía a sal, humedad y madera vieja. Las cureñas chillaban al rodar, las manos sudaban resina, y un hombre con pierna torcida y mirada de hierro apuntó cañones que parecían pequeños. «Van a probar arena con los dientes», murmuró, acariciando la culata de un cañón como quien calma un caballo. Cuando la flota enemiga se abrió en abanico, los fuertes contestaron con fuego bajo y lento. El humo de salitre raspó gargantas. La metralla, esa lluvia seca, les enseñó que no se entra gritando. Aquella bahía se convirtió en una herida controlada por manos duras. Los marineros españoles pasaban balas encadenadas con dedos quemados, la cuerda pegada a la piel. El almirante enemigo, que había llamado poca cosa a esas piedras, empezó a mirar el cielo buscando respuesta. No la encontró. Encontró manglares, mosquitos, fiebres y balas que regresaban. Después de semanas de agua podrida y noches rotas, la soberbia se quedó sin voz. Los cascos pulidos de los oficiales ingleses se mancharon de barro espeso. En los baluartes, la madera vibró con cada disparo. El olor a pólvora se metió bajo las uñas. Y cuando por fin levantaron anclas, dejaron atrás barcos abiertos como naranjas, y un puerto que seguía en pie, mirando con calma vieja. En Buenos Aires, otros ingleses sonrieron desde sus cascos blancos. «Si no pueden con enero, menos con nosotros», dijeron, recalando en una ciudad que creían de azúcar. El río era marrón y lento, y la ciudad olía a cuero, a carne y a grasa. Por las azoteas, criollos y españoles prepararon hornillos, piedras, aceite hirviendo. No eran soldados de reglamento, eran vecinos con decisión. Cuando los invasores entraron en columnas perfectas, recibieron lluvia que no salía en sus manuales. Tejas, aceite, plomo y ojos que no parpadeaban. Las calles estrechas se volvieron túneles de sorpresa. Un sargento inglés, que había llegado preguntando dónde estaba el cabildo para firmar, acabó firmando con sangre su retirada. Puerto Rico, San Juan, olía a mar y guayaba torcida al sol. Los ingleses pisaron playa creyendo que el Caribe era patio de recreo. «Traigan banderas, vayan preparando la plaza», dijeron, burlando el castellano. En las murallas, milicianos con machete apretaron los dientes. Los cañones pequeños tenían bocas sucias, pero sabían hablar claro. Las balas de plomo hicieron agujeros redondos en la soberbia, y el machete terminó frases que el fusil no podía. La humedad pegajosa se aferró a las casacas rojas como si fueran redes. Después de los primeros choques, ya nadie cantaba a coro. Los botes de desembarco regresaron con remos torcidos y ojos bajos. Escupieron arena. La boca sabía a derrota salada. Volvamos al norte. San Marcial, los montes verdes y la niebla terca. Los franceses subieron confiados, pensando que la retirada inglesa les dejaba un camino abierto para castigar. «No valen solos», dijeron. Al otro lado de la colina, regulares españoles esperaban con botas gastadas y uniformes con remiendos. No sobraba nada, sobraba voluntad. Cuando la niebla levantó lo justo, la primera descarga fue seca y segura. El eco rodó por la ladera. Los invasores miraron a izquierda y derecha buscando el apoyo que no tenían. Vieron ojos fijos, bocas apretadas, manos sólidas en las culatas. Un capitán español tragó saliva y ordenó avanzar. No había gloria reluciente. Había barro, piedras, sudor que picaba al meterse en los ojos y una verdad pegada al paladar. Allí no pasaban. Los ingleses que habían desembarcado en La Coruña para vengar su orgullo también llegaron con risas. «Abriremos los almacenes, brindaremos con su vino», dijeron. La ciudad los recibió con viento que cortaba y mujeres en los muros. Una, con pica en mano, les señaló el camino que no iban a cruzar. La madera de las puertas estaba chamuscada de otras guerras.
sabía de dientes. El primer asalto fue un choque de metal y gritos. El suelo húmedo tragó botas forasteras. Desde las ventanas, el plomo bajó como lluvia mala. El orgullo inglés, al verse contenido por gente a la que no daban nombre, mordió su propia lengua. Se alejaron dejando humo frío en las piedras y una sensación nueva, que aquí la gente amarra las cosas a su sitio. En los libros, hablan de reglamentos, de alianzas, de tratados. A pie de calle, lo que queda es el olor. Olor a cuerda caliente, a cuero sudado, a pólvora que se queda pegada en la lengua. Los invasores siempre creyeron que estos olores eran de derrotados, que la limpieza venía con sus banderas. Descubrieron que la limpieza en España se hace después de que el enemigo recoge sus muertos. En cada pueblo, alguien guardó bajo el colchón un puñado de clavos, por si vuelven. En cada puerto, alguien dejó un garfio colgado en la pared, recortado con sombra de arma. Y en cada montaña, un sendero quedó con piedras movidas a propósito, recordatorio de que aquí las rutas obedecen más a los de la tierra que a los mapas. No se trata de orgullo hueco, se trata de una costumbre. La costumbre de no bajar la mirada aunque el sol queme y la garganta escueza. Los franceses, los ingleses, los que llegaron con discursos, siempre chocaron con esa costumbre. A veces al principio no la vieron. Confundieron silencio con miedo, manos agrietadas con debilidad, madera vieja con ruina. La primera descarga siempre sorprendía. La segunda enseñaba que no era casual. Y la tercera los dejaba con las piernas apenas sosteniendo, pensando en pedir ayuda. La ayuda tardaba. Aquí las cartas llegan tarde a quien viene a mandar. Entretanto, un chaval con camisa arremangada vuelve a rellenar un cartucho, se limpia el sudor con el antebrazo y mira la calle como si midiera su propia vida con esos metros. Hubo campos abiertos también, donde la línea se vio de frente. En una llanura de sol duro, los franceses desplegaron como si fueran a una parada. «Míralos, ni visten igual», dijo un oficial con risa de acero. La respuesta fue un murmullo de baquetas, un orden dicho sin gritar. «¡Aguanten!». Se aguantó. La primera nube de plomo pasó como abejorro gigante, arrancando polvo y carne, y los españoles no se deshicieron. Daba miedo. Se notaba en el temblor de las manos. Pero el miedo, aquí, no se confunde con paso atrás. Cuando llegó el momento, el fuego español fue compacto, casi pesado. Se vio a los invasores encoger los hombros como si esperaran lluvia. La lluvia habló en castellano. En una aldea de Castilla, un oficial francés había dicho al llegar: «Hoy cenaremos en su mesa». Terminó comiendo tierra. Lo arrastró el susto. Se cayó contra el lomo de un burro que corrió como si le hubieran dicho un secreto. Los vecinos lo miraron pasar con esa mirada que no se entrega ni se regodea. «Traigan agua para apagar el fuego», dijo una mujer. El agua fue para la casa ardiendo, no para el invasor. Cuando pudieron, lo recogieron, porque aquí ni la ira desordena el alma. Pero la lección quedó escrita en hollín en su uniforme. Las botas con suela cartesiana patinaron en barro ibérico. La bruta evidencia de un país que no se deja multiplicar en pizarras ajenas. En un valle asturiano, una columna francesa avanzaba sin imaginar que las cuadras no estaban vacías. «Huelen a sidra y a miedo», dijo uno, con sonrisa de dientes limpios. La sidra olía a casa, y eso fue lo último que olieron antes del choque. Una tranca de roble pegó en la cara de una mula, y el caos se convirtió en lenguaje. Los cascos patinaron, los sacos cayeron, y los hombres con boina que trabajaban el hierro en invierno y el campo en verano mostraron que esos brazos sabían medir sin regla y pegar sin temblar. «Atrás, atrás», gritaron en francés, y atrás era hacia ningún lado. El valle se cerró como boca de lobo. Y del lado español nadie soltó la vara ni la navaja. En Extremadura, el sol es un martillo. Los ingleses pensaron que el martillo les pertenecía. Trajeron botas nuevas y cantos. «Abriremos camino con la música», dijeron, burlando el calor. La música se les pegó a la lengua como polvo. Un regimiento español, mezcla de veteranos y mocosos, les aguardó bajo encinas que daban sombra justa. Se escuchaban chicharras,
y el metal de las baquetas dando al ánima. El choque fue breve y cortante. Los ingleses, sudados hasta en el orgullo, empezaron a pedir agua con la mano abierta. Se les dio plomo primero. Y cuando por fin retrocedieron, el sudor se les había secado en costras blancas. La lección del sol quedó escrita en sal. A veces el enemigo venía con bandera amiga y exigencias de amo. En un puerto, una potencia exigió puertas y plata. O firmáis, o os vaciamos los almacenes, dijeron, casi aburridos. Las manos españolas, con las uñas negras de brea, dejaron caer la pluma. Levantaron garfios, ballestas de cuerda y 2 piezas viejas con nombre de mujer pintado en el costado. La mar se cerró con una resaca malhumorada. Los barcos bonitos chocaron contra un malecón que crujía como hueso pero no cedía. Las cuerdas se tensaron, dejaron brazaletes de carne en los antebrazos. Y cuando el viento cambió, el puerto seguía en pie, y las exigencias flotaban lejos como basura elegante. En cuevas de montaña, lumbre pequeña, pan duro, cuchillos que ya habían visto demasiadas cosas. Los franceses venían de crédula luz de salón, y la cueva olía a juramento. Se esconden como ratas, dijeron, empezando a hablar más quedo. Lo que no entendieron es que en esas sombras, España crece. Se reparten 10 cartuchos como si fueran 100. Se revisan cuerdas y pólvora con dedos que ya no sienten. Se moja la boca con agua que sabe a piedra. Al salir, el aire frío corta como chapa. Se camina sin ruido. Se mira el horizonte con ojos no de caza, sino de casa. Y cuando la partida cae sobre la escolta que reía de madrugada, la risa suena lejana, como de otro país. Hay quien cuestiona después, desde mesas con mantel, si valía la pena. Lo hacen con palabras limpias. En el barro la pregunta se responde sola. Cada metro robado al invasor se ganó con dedos ensangrentados de agarrar piedra, con labios partidos de no beber, con ojos crudos por el humo. No hubo épica de carteles, hubo decisiones diarias de no soltar. Los invasores anotaron en sus diarios la sorpresa. Resisten más de lo razonable. Es que aquí la razón incluye la tierra, incluye a los muertos que miran desde las paredes con cal. Por eso cada retirada enemiga dejó marcas, y cada marca enseñó a los que venían después a no prometer desfiles. En La Mancha, un destacamento francés se atrevió a reírse de un cañón pequeño, atornillado a un carro de bueyes. ¿Eso dispara?, preguntaron. Disparó. La metralla salió con furia baja, cortando pies y orgullo. El carro se movió atrás con un gemido de madera, y el olor a pólvora llenó hasta los huecos del carro. Los españoles empujaron otra vez, contrayendo hombros como quien levanta una puerta. El polvo en suspensión, cerrado, hacía manchas en las pestañas. Al otro lado, ya nadie invitaba a reír. Se oyó retirada, dicho como si fuera una disculpa. Nadie aceptó esa disculpa. Los siguieron hasta el olivar, donde las sombras cortas aún guardaban calor. Los asedios fueron escuelas de paciencia. En Gerona, el pan se hizo sombra, y los cuerpos se hicieron cuerdas tensadas. Se romperán, pronosticaron desde tiendas bien ventiladas. No se rompió nada que no fuera necesario. La ciudad bajó la voz y subió la voluntad. Los invasores cavaron y cavaron. Sudaron debajo de cascos colocados con orgullo. Dentro, se contaban los granos de arroz, se racionaban cartuchos como se raciona la fe. Cuando un niño dejó de llorar por cansancio, la madre apretó el pañuelo y cargó pólvora con las manos, sin sacudirse el temblor. Y cuando el asedio se levantó, el enemigo dejó cartas sin contestar y una ciudad que seguía entera por dentro, aunque oliera a humo viejo. En Cádiz, el viento trae sal y noticias. Vinieron armadas con nombres largos y promesas de paseo triunfal. Los haremos bailar en su propia plaza, dijeron, ajustándose guantes. La bahía respondió con cañonazos que nacían de baterías bajas como perros cazadores. El eco se partió en los muros encalados. Los artilleros españoles lamieron la pólvora que el viento volvía. Escupieron negro y siguieron. A cada intento, el agua se puso pesada, y el enemigo, que creía que el mar siempre era suyo, recordó que el mar cambia de dueño con el humor del aire. Se alejaron con velas mordidas y orgullo salado,
prometiendo volver. Volvieron a contarlo en mesas limpias, no en la rada. No faltó el invasor que dijo que se podía ganar con lengua. «Convenceremos. Doblarán la rodilla por comodidad», insinuó un comisionado con perfume caro. Paseó por plazas mirando desde arriba. En la esquina, un viejo lo siguió con los ojos, sin mover la boca. La respuesta llegó con puertas cerradas y mercados mudos, con iglesias donde el murmullo era un cuchillo. Cuando pidieron firmar, las manos se cruzaron de brazos. Cuando ofrecieron billetes, la tierra contestó con polvo en la cara. Se marcharon sin aplausos, cargando un desprecio que no supieron colocar en sus informes. Descubrieron que aquí la dignidad no se anota en tablas. En un puerto del norte, un oficial británico se burló de un cañón oxidado atado con cuerdas. «Ni alineado está», rió, enseñando dientes sanos. El cañón habló torcido y dio en el blanco. Las cuerdas vibraron con un zumbido de abeja gorda. En el muelle, los pescadores dejaron redes para pasar balas, manos que olían a sal tirando del hierro caliente. Las risas se fueron con el primer impacto. El agua se curvó, oscura, bajo el peso de madera rota. Un niño metió los dedos en los oídos para no escuchar, y abrió los ojos más grandes para no olvidar. Inglaterra aprendió, otra vez, que lo pequeño aquí muerde. En el Levante, un comisionado francés se rió de un arcabuz con cinta roja en la culata. «Un juguete», dijo, tirando del lazo. El hombre que lo sostenía no sonrió. La cinta ataba la memoria de un padre a un hijo. Cuando vino el choque, el arcabuz tosió fuego y el francés se agarró al aire como si fuera a salvarlo. No lo salvó nada. Lo bajaron despacio, sin palabras. El sol pegó más fuerte, como si felicitara sin mostrarlo. En el suelo, la sombra del caído quedó corta y dura. Al terminar, alguien recogió la cinta, la volvió a atar, y nadie dudó de que ese lazo era más fuerte que un juramento escrito. En Galicia, la niebla es aliada de quien la conoce. Una columna enemiga se metió en un bosque de eucaliptos pensando que los árboles eran paredones. «Veremos venir a quien sea», dijeron. No vieron venir nada. Oyeron un chasquido de rama y un chiflido que no era pájaro. El primer hombre cayó con los ojos abiertos de golpe. Los otros levantaron bayonetas como antorchas en calle apagada. Desde detrás de un tronco, un disparo. Desde arriba, una piedra. Desde un lado, un cuchillo que olía a resina. Cuando salieron del bosque, salieron menos. Y atrás dejaron gorros que el viento movió despacio, como si fueran flores caras olvidadas en tierra barata. En la sierra andaluza, una partida bajó como agua negra por una cañada. Abajo, franceses a caballo bebían del pellejo de uno de los suyos. «Está dulce este país», dijo el jinete. Bajó con él el filo. Primero el agua se volvió barro. Luego el barro se volvió grito. A un caballo le temblaron los menudillos. El sudor de bestia se mezcló con sangre y el olor subió. Nadie en el lado español habló alto. El ruido eran las botas mordiendo piedra, el chasquido de cuero tenso, la respiración contenida que se soltó al dar. Terminado, uno recogió una herradura caída y la colgó en su morral. Suena cuando camina, recordando que hasta el metal foráneo acaba colgando en casa. Hubo una noche en que un destacamento ocupó una ermita. «Dormiremos bajo techo santo», decían, riendo del eco. Dejaron el santo tapado con tela. Al amanecer, la puerta ardió por fuera. El humo entró por las rendijas. El olor a cera vieja se mezcló con el de madera nueva quemándose. Desde fuera, voces bajas, sin insultos, sin alegría. Los de dentro tosían, pedían salida. La salida fue un pasillo de ojos serios y manos listas. Salieron de uno en uno. Dejaron armas porque pesaban demasiado. Al tercer paso, supieron que se habían equivocado de altar. Ese día entendieron que España no se arrodilla ni para rezar. No faltó burlador con uniforme español vendido a un poder ajeno. «Se cansarán», dijo, reconociendo calles para el enemigo. Se cansó él primero. Los suyos no lo miraron. Lo oyeron como quien oye una puerta mal engrasada en casa propia. Le apartaron sin empujones, como se aparta una silla rota. El enemigo que venía detrás tropezó con esa misma silla. Trataron de pasar por encima.
Una piedra vieja les torció la bota. Un niño les mostró el camino equivocado con una mano sucia de barro. Cuando quisieron volver, el pueblo entero estaba entre ellos y la salida, y a nadie se le movía un músculo de la cara. Las huertas fueron trincheras, los setos, paredes, los surcos, caminos secretos. Un escuadrón creyó que el verde era adorno. «Bonito país», dijeron, señalando naranjos. Cada naranjo escondía un ojo, cada surco, un pie de espera. Cuando avanzaron, el barro chupó las botas con ese sonido que avergüenza. Llegó la primera andanada desde tan cerca que olía a aliento. La tierra salpicó con sabor a hierro. Los invasores miraron su ropa, pensaron en su casa y comprendieron de golpe que estaban en la de otros. Se fueron dejando ramas rotas. Las hojas quedaron temblando un rato, como aplauso áspero. En un desfiladero, un general presumió de mapa. 2 horas y estamos fuera, dijo, golpeando con el guante una línea en papel crema. El desfiladero no entendía de papel, entendía de sombra y eco. Arriba, los españoles contuvieron la respiración hasta que la primera fila estuvo justo debajo. Entonces, soltaron piedras amarradas, cuerdas con ganchos, y el ruido de la sorpresa cruzó el aire como un cuchillo. Abajo, la formación perfecta se volvió montón de hombres y gritos. El mapa voló 1 metro y se clavó en una zarza. Cuando todo se calmó, el papel estaba roto en 4, y la montaña seguía entera. El enemigo siempre creyó que el invierno era suyo. Trajeron capotes, mantas, fuego importado. Se quedarán helados en sus casas, dijeron, sonriéndose el vapor. España encendió brasas pequeñas y esperó. La helada apretó más a los que venían de fuera. Las chimeneas humeaban despacio, y el humo, con olor a leña vieja, se pegaba a los tejados. Un destacamento buscó refugio en un granero. Al amanecer, las puertas no se abrieron, clavadas por fuera. «Aguanten», dijo una voz calmada. Aguantaron los de fuera. Los de dentro golpearon hasta romper los nudillos. Cuando finalmente salieron temblando, los ojos de los que los miraban no temblaban. La guerra tiene tiempos lentos, y ahí es donde se mide la madera. España aguantó hambre y sed. Aguantó noticias malas como quien aguanta lluvia sabiendo que pasará. El invasor, que todo lo contaba con tiempos de reloj, empezó a errar los cálculos. Para tal mes, tal ciudad, anotaban. Llegaba tal mes, y esa ciudad seguía en pie. Para tal semana, tal puente, añadían. Tal semana, el puente estaba quemado y vuelto a levantar por la noche. Aprendieron que aquí el tiempo se hace con manos, y que cada minuto que quisieron robar costó un dedo, un ojo, una oportunidad menos de volver con la cabeza alta. En los portales, se contaron historias para no olvidar. Un hombre recordó cómo un caballo francés se había reído con los dientes afuera, y cómo después ese mismo caballo se negó a avanzar. Otro habló de un tambor enemigo que dejó de sonar de golpe, y cómo el silencio que vino después fue una música que conocerían siempre. No se exageró, no hizo falta. Las paredes tenían marcas, los suelos, manchas. Las manos que contaban llevaban cicatrices nuevas, esas que se sienten como madera bajo piel. Los niños se durmieron oyendo nombres de calles convertidas en heridas que cerraron bien. Hubo intentos de negociación con amenaza. «Firmad y no habrá sangre», ofrecieron. La sangre ya estaba puesta. Se habló con la cara dura, no con la lengua blanda. «Quitad vuestras botas de nuestra calle», contestó el gesto. Y cuando no entendieron gestos, entendieron plomo. Nadie aquí confundió diplomacia con plegaria. La bandera, sucia, rescatada de un lodazal y apretada con dedos tensos, no se soltó ni cuando las balas cortaban cerca. El paño olía a humo y lluvia. Esa ala de tela sin brillo era más que un trozo de color. Era el peso de la casa entera en una sola mano. Algún día, algún invasor volverá a decir que España es tierra mansa, porque el orgullo ajeno es desmemoriado. Y entonces la respuesta saldrá otra vez de sitios pequeños, de una bodega con humedad en las paredes, de una cuadra que huele a paja pisada, de una cocina con ollas negras, de un pozo con agua fría. Volverán las cuerdas tensas, los ganchos, los cartuchos repartidos.
Volverán las pausas en la respiración antes del choque, ese instante donde cabe el mundo. Y volverá a ocurrir lo de siempre. El que llegó riendo volverá distinto. Las risas se quedan pegadas a las piedras y no vuelven a su dueño. Quienes vinieron con botas ajenas pidieron perdón tarde. No sabíamos, dijeron. No supieron porque no quisieron oír cuando era fácil. Los españoles, con uñas negras y ojos cansados, siguieron a lo suyo. Recoger los suyos, apuntalar puertas, apagar fuegos, guardar balas para otras veces. No se hicieron fotos. Se quedaron con la memoria de la calle, con ese olor a pólvora que cuesta días en irse. El enemigo dejó cartas, botones, trozos de cinta, promesas de regreso. España dejó silencio y sombras que se mueven cuando hace falta. No hubo desfile para los que se quedaron. Hubo respeto. La bandera doblada en cuatro sobre una mesa, una mano apoyada encima con los nudillos blancos. Afuera, los niños jugaban a guerra, pero en el juego se les colaba una seriedad rara. Iban y venían por la calle con palos, y alguna vez, en una esquina, miraban largo una puerta chamuscada. Aprendieron sin que nadie se lo dictara que aquí se mide al enemigo por lo que aguanta, y a los suyos por lo que no sueltan. La madera quemada, el yeso caído, las manos fuertes. Esa es la ceremonia. El invasor siempre dejó de reír primero. Lo hizo a veces con la boca abierta, sorprendido de que la tierra tuviera dientes. Lo hizo otras con la cara cerrada, masticando derrota como pan duro. España, en cambio, siguió en pie, con los pies helados o ardiendo, con la espalda dolorida, con la garganta raspada, siguió. No fue un milagro. Fue costumbre. Fue decisión. Fue un modo de respirar. Y al final, cuando las botas forasteras se alejaron dejando barro en las suelas y manchas en el orgullo, quedó claro lo que siempre había estado claro para quien sabe mirar. Aquí no se entra gratis. Aquí cada paso se paga. Y el que no quiera entenderlo, acabará probando tierra con la cara.